E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi. E hau atu te ʻoaʻoa tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie nei mahana, nō te mea taua hora ra, ʻo te hōʻē ia taoʻa hōroʻa nō ʻō mai i te Atua ra. E te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie nei taime, i te faʻaroʻoraʻa mai i te mau manaʻo o te mau tāvini ʻo tē haʻapurorohia atu nā niʻa i teie nei rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, māuruuru ia ʻoutou i te māʻitiraʻa mai i teie nei rēni, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. ʻOutou tē pārahi nei i te mau motu, mai ia Raromataʻi, ia Niʻa Mataʻi, ia Tuhaʻa Pae, Tuamotu, te fenua ʻEnana, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, tē faʻatae atu ia ʻoutou. Pēnei aʻe, mea nā ʻō mai ʻoutou i tō ʻoutou nei mau ʻutuāfare i te ʻāpeʻeraʻa mai, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, tō roto ānei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, tō roto ānei tō ʻoutou nei mau faʻaroʻo, ʻaore rā te pahi, te poti, te vāhi tei reira ʻoutou, ʻo tā ʻoutou e māʻiti, nō te faʻaroʻo mai i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa tau mai te aroha o te Atua i niʻa ia ʻoutou, nā roto i te mana o tōna ra Vārua. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe nō ʻoutou e niuniu mai, terā hoʻi nūmera mātau tā tātou, i roto i te nūmera 40 45 59 60. ʻUa ineine ia tō tātou haʻapuʻa pitopito, ʻoia hoʻi Māʻuna tā tātou e faʻatae nei te aroha, ʻia ora na Māʻuna. ʻUa ineine ʻoia ʻōna i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo haʻamāuruuru ānei, faʻatau aroha ānei, ʻaore rā manaʻo uiui ānei, ʻua ineine ia te reira i te ʻapo mai. Nō ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, rau atu te mau rēni natirara tā ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou e hau atu te tāpaʻo aroha o te Atua. E māuruuru nō tā ʻoutou māʻitiraʻa atoʻa, e māuruuru atoʻa i te pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Nō te faʻatau aroha ānei, ʻaore rā, nō te haʻamāuruuru, ʻaore rā nō te tuʻu mai i te hōʻē uiraʻa. ʻUa ineine, mai tā e parau atu i ʻaruʻa ra, tō tātou nei taeaʻe Māʻuna i te ʻapo mai i te reira. Hou tātou e haere atu i mua, tō tātou ʻorometua nō teie nei tuhaʻa, nō te pāhono atu i te mau uiuiraʻa e uihia atu i tō tāvini nei, ʻoia ia tō tātou ʻorometua Manate Lemaire. ʻIa ora na, ʻorometua, e aha tō ʻoe huru i teie nei mahana? E, ʻia ora na maitaʻi, Adeline, mea maitaʻi roa i teie mahana, ʻua hoʻi mai te mahana i niʻa i tō tātou fenua, tē ʻoaʻoa ra ia tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. E nō reira, ʻoaʻoa atoʻa ia i te fārereiraʻa, ia Māʻuna, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou. E, ʻia riro teie nei tauʻaraʻa parau, ei tauʻaraʻa parau ʻoaʻoa, ʻia nehenehe atoʻa tātou pāʻatoʻa, ʻia niu tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu Metia, tō tātou ia Atua, e tō tātou haʻapūraʻa. Nō reira, mai ʻū nei atu, te tāpaʻo aroha ia tātou pauroa, e māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, hou tātou haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E faʻaotihia atu ia te hōʻē pure nō tātou nō te haʻamataraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi, tē pure atu nei. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻo ʻoe nei te ʻāʻau nō teie nei faufaʻa rahi, taime faufaʻa rahi tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou i te haʻapuraraʻa atu i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa e hau atu te tauturu rahi nā roto i te mana tō ʻoe ra Vārua i te mau taʻata tā ʻoe e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, haʻamaitaʻi atoʻa mai mātou pāʻatoʻa i niʻa i teie nei faʻanahoraʻa tā ʻoe e faʻanaho mai nō mātou tātaʻitahi. E ʻia tau mai te mana tō ʻoe ra here i rotopū ia mātou, e nā te mana tō ʻoe ra Vārua e arataʻi i tā mātou nei tuatāpaparaʻa, mā te tāmā mai i tā mātou nei hapa, ʻo tā mātou ia tāparuraʻa ia ʻoe, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Hoa here mā, hepetoma ʻāpī, tumu parau ʻāpī atoʻa ia. ʻUa tae tātou i te 12 o te tuatāpaparaʻa, 12 o te tumu parau o te tuatāpaparaʻa o teie nei toata. E parau paʻi ia tātou i te 12 o te tumu parau atoʻa o teie nei matahiti, nō te mea tē fātata mai nei te hopeʻa o te matahiti, e faʻaruʻe mai ia tātou i teie nei matahiti 2024, hou ʻa tomo atu ai i roto i te matahiti ʻāpī, tā te Atua i faʻaineine mai nō tātou tātaʻitahi. ʻUa ʻite tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i teie nei toata ʻoia hoʻi, te ʻEvaneria a Ioane. Te ʻEvaneria a Ioane. E te tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, teie ia te tumu parau, te hora o te hanahana, te tātauro, e te tiʻafaʻahouraʻa. Hou rā tātou e tuatāpapa atu ai i teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, e faʻahoʻi tātou i te paraparauraʻa i tō tātou nei ʻorometua, e nāna e review mai i te tumu parau o te hepetoma i maʻiri aʻenei ia tātou, ʻoia hoʻi te tumu parau, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i tā tātou tumu parau i te hepetoma i maʻiri ia tātou, te parau ia nō te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, e te mea i tāpeʻahia mai tātou, maoti rā, tō rātou ia ʻatiraʻa, tō rātou ʻatiraʻa, i te rohi ʻāmuiraʻa rātou, toʻotoru, i roto i te parau nō te poieteraʻa, i roto atoʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. Tē ʻite ra tātou ē, tē haʻapiʻi nei te Atua ia tātou iho, hinaʻaro tātou e manuia i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia tāhōʻē i roto i te mau mea atoʻa. Tāhōʻē i te manaʻo, tāhōʻē i te raveraʻa i te ʻohipa, e tāhōʻē i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa. E ʻua ʻite tātou ē, ʻua haere mai Ietu i roto i tō tātou nei ao, nō te ʻāfaʻi mai ia tātou te tahi parau ʻāpī, nō te mea, ʻua faʻaruruhia te tahi parau i niʻa i te raʻi, maoti rā, e Atua ʻino tō tātou. Terā rā, i roto rā te oraraʻa o Ietu, i tōna haereraʻa mai i roto i tō tātou nei ao, ʻua faʻaʻite ʻōna ia tātou ē, e ʻere roa atu i teie parau, i te parau mau. E nō reira, te parau mau ia tā tātou e vai nei i roto i te parau a te Atua, ʻo tā tātou ia i tuatāpapa, hou atu rā te reira, i roto iho ā i te puta a Ioane. E nō reira, e hoʻi mai ia tātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, tē faʻahitihia ra te parau nō teie Atua tō tātou, teie Metua i te raʻi. ʻO vai taua taʻata ra? Mea nāhea tōna rohiraʻa e tae noa atu i tāna tamaiti? E aha te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaore rā, e aha paʻi te tahi mau manaʻo tā tātou i hiʻo mai i roto i teie nei tumu parau tā tātou i tuatāpapa iho nei? I ʻite mai e tātou te faufaʻa rahi o teie nei Atua ʻo Ietu Metia. E? ʻUa rohi Ietu Metia i roto i teie nei ao, ʻua oti ʻoia i tāna faʻanahoraʻa, ʻua oti ia te mau ʻōpuaraʻa atoʻa tā rātou i tuatāpapa i niʻa i te raʻi. E ʻua faʻaoti Ietu Metia, maoti rā, i roto ia i te hōroʻaraʻa i tōna oraraʻa. Terā rā, tē vai ra te tahi parau ʻoaʻoa tā Ietu i vaiiho nō tātou, e tono atu ʻoia i te tahi vārua, te tahi vārua ʻo tei piʻihia, te Vārua Maitaʻi, nō te aha? Nō te tauturu ia tātou, ʻia mau pāpū tātou i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa a Ietu Metia i vaiiho i roto i tō tātou oraraʻa, e te raveraʻa atoʻa tātou i te mea faʻahiahia tā Ietu i rave, e te mea atoʻa tā tātou e nehenehe e rave i roto i tō tātou oraraʻa, e tae noa atu i te faʻaʻiteraʻa tātou i teie parau ʻāpī i tō tātou mau taʻata tupu. Nō reira, i teie mahana, tē ʻite nei tātou ē, te faufaʻaraʻa o te Atua te Metua, te Atua te Tamaiti, e te Atua te Vārua Maitaʻi. Nō te aha? I reira tātou i ʻite ē, auaʻe teie nau taʻata, auaʻe teie Atua tō tātou, i ʻite ai tātou te faufaʻaraʻa, te faufaʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te rima o te Atua. Nō reira, eʻita tātou e faʻaʻite nō te parau o te Atua i roto i te parau māmāraʻa, e haʻapāpū rā tātou ē, teie anaʻe, teie anaʻe Atua tā tātou e haʻamori ra, ʻo ʻo tei nehenehe e tauturu ia tātou. Noa atu te rauraʻa o tō tātou mau huru, noa atu te rauraʻa o tō tātou mau manaʻo atoʻa. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻaita te taʻata e māramarama ra i te parau a te Atua. Nā te Atua rā i haʻamāramarama iāna, nā roto i te haereraʻa mai i roto i tō tātou nei oraraʻa, nā roto i te ora atoʻa mai mai iā tātou te huru, ʻia māuiui atoʻa mai iā tātou, e i reira tātou, te taʻata nei, e ʻite ai ē, te faufaʻa o tā te Atua i vaiiho i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, terā ia paʻi te tahi mau manaʻo tā tātou i tuatāpapa iho nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te faufaʻa ra ïa o nā taʻata toʻotoru, ʻo te toru tahi, i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Terā ia te tahi manaʻo, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, tē haere nei tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te tumu parau, te hora o te hanahana, te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu i roto i te Ioane pene 18 ʻīrava 37, tē nā ʻō ra te parau, ʻua parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe e ariʻi au. I fānau mai ai au, e i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau. Nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. Teie tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tei roto i te Ioane pene 18 ʻīrava 37. Te hora o te hanahana, te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa. Te uiraʻa ʻorometua. Mea nāfea te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa i riro ai ei hora, ei hora nō te hanahana? ʻIa au te tumu parau. Te hora o te hanahana. E aha, e ʻitehia ānei te hanahana, ʻua riro ānei te faʻatātauroraʻa, ʻaore rā te tātauro ei hora nō te hanahana? E te tiʻafaʻahouraʻa, ānei nā ʻorometua, te ʻūnāna. E tumu parau faʻahiahia roa teie. ʻUa ʻite rā tātou ē, teie parau, te hora o te hanahana, te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa, ʻua niuhia te reira i roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria. ʻO atu ra te reira, ʻua pāpaʻihia i roto i te ʻEvaneria a Ietu Metia, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e terā paʻi taʻo hanahana, ʻua faʻaauhia ʻōna i te tahi hanahana ariʻi. ʻAore rā, i roto ia terā mau manaʻo ē, i roto i te manuiaraʻa, manuiaraʻa i te pae vārua. E, i roto atoʻa i terā manaʻo ē, i roto i te mau ʻimiraʻa faufaʻa, ʻimiraʻa faufaʻa i te pae faʻaroʻo, ʻaore rā, i te pae o te faʻaoraraʻa. Terā rā, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, te hora hanahana. ʻAita paʻi tūʻati ra i terā parau ē, te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa. Nō te mea, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi. I te reira, nā te Pīpīria ia e tauturu mai ia tātou, nā roto atoʻa ia i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻA tahi, nāhea paʻi e nehenehe e parau ai ē, te tātauro, ʻo te hōʻē ia hanahana, e parau paʻi tātou ē, mea ʻē roa, mea taʻa ʻē. Nāhea paʻi te tātauro e riro mai ei hora hanahana, ʻaore rā, ei faʻanahoraʻa, nō te tahi faʻanahoraʻa, faʻahanahanaraʻa i te tahi ʻohipa. ʻUa ʻite tātou i roto i te ʻEvaneria a Ioane, ē? ʻUa pinepine Ietu i te faʻahitiraʻa i te parau nō taua hora ra. E aha taua hora ra? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻEvaneria a Ioane, i roto i te Ioane i te pene 12, Ioane 12, e te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, Ioane te pene 12, e te ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra paʻi te Pīpīria ē, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, ʻua tae i te hora e haʻamaitaʻi ai te Tamaiti a te taʻata nei. Nō te aha paʻi Ietu, ʻaore rā, nō te aha paʻi Ioane i tāpeʻa mai ai teie parau a Ietu i terā taime? ʻUa ʻite tātou ē, I terā mau hora nā mua aʻe, tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻaita i tae te hora e tiʻa ai. I taua ra taime, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua tae mai taua hora ra. E au te Tamaiti a te taʻata nei e faʻahanahanahia. I ʻō nei, ʻaita ʻo Ietu Metia e hinaʻaro e haʻamau i terā parau ē i roto i te faʻahanahanaraʻa i te pae poritita. ʻAore rā i roto i te pae o te nuʻu. I roto rā terā manaʻo, fātata roa ʻōna i te aha, i te pupu tūtiahia. E nō reira, i roto i terā manaʻo, tē hōroʻa ra Ietu ē, i terā manaʻo o te tatauro. E i reira ʻo Ietu e aha, e faʻaʻite ai ē, tōna here rahi i te taʻata hara nei. E tae noa atu i te here fāito ʻore o tōna metua. Nā roto atoʻa ia i te aha, i te auraroraʻa i te hinaʻaro a tōna iho metua. Tē ʻite ra tāua i te poʻipoʻi ē, te hanahana o te tatauro, e ʻere ia te tahi faʻanahoraʻa e ʻite matahia. ʻAore rā te tahi mau faʻanahoraʻa e orahia mai te taʻata. I roto rā terā hanahana o te tatauro, maoti rā, i roto ia terā faʻanahoraʻa i te pae vārua. E ʻua ʻite tātou nō te mau feiā tiʻaturi nei i te Atua, ʻua tuʻu ʻoia i terā faʻanahoraʻa i roto ia i terā ʻōpuaraʻa a te Atua, nāhea ʻoia e faʻaora i te taʻata nei. E nō reira nō tātou i teie mahana, e ʻia au te pāpaʻiraʻa a Ioane, ʻia au paʻi te parau a te Atua, ʻua riro te tatauro ei upoʻotiʻaraʻahia tātou i niʻa i te hara e te ʻino. ʻUa riro ei taipe te reira nō te paruparu e te faʻahaʻehaʻaraʻa ia o te Atua, ʻia nehenehe ʻo ʻoe e ʻo vau, ʻia ora tāua i teie mahana. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, Ietu, ʻua vaiiho Ietu i te mau hanahana atoʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua haere mai ʻōna, ʻua haʻamanaʻo ʻōna ia tātou. I reira ʻoia i ʻite ai ē, te mea tāna i rave, ʻua rave ʻōna, ʻeiaha nōna iho, nō tātou rā. E nō te mea, te ʻohipa tāna i rave, mea hanahana, ʻia tomo atu tātou, ʻaore rā, ʻia pūhapa tātou, ʻia hōroʻa tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Atua, i reira te Atua e parau ai, nō te mea ʻua fāriʻi ʻoe iāʻu, e riro atoʻa ʻoe i te faʻahanahanahia. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa, e ʻere paʻi hōʻē taʻata mai te peu e faʻahanahanahia, ʻo ʻoia anaʻe. Ia Ietu Metia, tōna faʻahanahanaraʻahia, ʻua riro atoʻa te mau taʻata i raro aʻe iāna i te faʻahanahanahia. E parau mau teie, e parau ʻoaʻoa. Nō mea haʻapāpū i te reira ia tātou. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te parau a te Atua, tē parau-atoʻa-hia ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E aha paʻi taua ʻohipa ra? E aha te tiʻafaʻahouraʻa? ʻUa manaʻo te taʻata ē, mai te peu e pohe hōʻē atua, ʻua oti ia tōna parau. ʻUa oti atoʻa ia i te parau o te hanahana o te Atua. I ʻō nei, ʻaore roa, ʻaore roa. Te taime, i terā poʻipoʻi dimanche, tō Ietu ia tiʻafaʻahouraʻa mai, mai roto mai te pohe, i reira te Atua e faʻaʻite i te hanahana mau i roto i tāna tamaiti fānau tahi. Tuahine Adeline, ʻua ʻite tāua ē, i te taime a tomo ai Ietu Metia i roto i terā paʻi hora hanahana, terā hora i reira ʻoia e pūpū tūtiahia, e haʻapohehia, e haʻamani-ʻino-hia. E aha paʻi terā taime, e aha paʻi te feruriraʻa o Ietu i terā taime? ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua mamae te ʻāʻau, ʻua māuiui te ʻāʻau, ʻua māuiui tōna māfatu, i te ʻiteraʻa ē, ʻaita roa atu teie mau taʻata e fāriʻi noa atu iāna. ʻUa ʻite rā tātou ē, i muri mai te reira, rave rahi mau faʻanahoraʻa i ʻitehia i roto i te parau a te Atua, i roto ia terā mau hora hopeʻa o Ietu Metia. Terā rā, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, i parau atoʻa ra Ietu ē, noa atu terā mau fifi, noa atu e tae mai te pohe i niʻa ia Ietu Metia. Tē parau ra Ietu i roto i te pene 11 o Ioane, e te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, ʻua parau mai ra Ietu iāna, Tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora ïa. E ui haere noa te taʻata, mea nāhea paʻi hōʻē taʻata e pohe, e ora atoʻa mai ïa te tahi pae ra. E aha ïa huru? Tē ʻite ra tātou ē, ʻua faʻaʻite te Atua, te Metua, i tōna hanahana, i tōna maitaʻi, i tōna aroha ia tātou nei, nā roto ïa i te tonoraʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi. Nō reira, nō tātou i teie mahana, ʻua riro te tiʻafaʻahouraʻa mai te tahi ïa faʻahanahanaraʻahia e te Mesia i teie mahana. E nō reira, i raro aʻe teie raʻi, ʻaita hōʻē iʻoa ʻo tā tātou e nehenehe e tuʻu, ʻo tā tātou e nehenehe e tiʻaturi, i roto anaʻe i te iʻoa o Ietu Mesia, e noaʻa ai ia tātou i te ora. ʻImi noa ai tātou i te tahi mau rāveʻa, haʻamori atu te tahi mau taʻata ʻē atu, ʻaore rā faʻahanahana ʻē atu tātou i te tahi mau feiā e ʻere roa atu ʻo Ietu, e haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou i teie mahana, ʻo Ietu Mesia anaʻe tē nehenehe e hōroʻa mai i te ora. Nō te mea nāna i parau mai ia tātou ē, ʻo ʻoia ïa te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻA manaʻo noa tātou i tā tātou tumu parau maʻiri aʻe nei, i roto i te Ioane i te pene 14 e ʻīrava 6, tē parau ra Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAore te taʻata e tiʻa i te haere atu i taʻu Metua ra, maoti rā ïa iāʻu. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua tae mai te hanahana o te Atua te Metua, nā roto i tāna Tamaiti fānau tahi a Ietu Mesia, nō te faʻaʻite ia tātou, e nō te haʻapiʻi ia tātou, tātou te taʻata hara nei. Tāmau noa tātou i te rave i te ʻohipa ʻino, e ʻino hoʻi tā tātou e ʻoʻoti. Te mea faʻahiahia ra tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi, tē ʻiriti ra te Atua i te ʻūputa faʻahiahia nō tātou. Tē toe noa ra ia tātou i te aha? I te fāriʻiraʻa tātou, fāriʻiraʻa pāpū tātou i te reira ʻiritiraʻa, nō te mea, mai te peu eʻita tātou e fāriʻi ia Ietu Mesia, mai te peu eʻita tātou e rave i terā faʻanahoraʻa, terā manaʻo tō te Atua, i roto i terā tonoraʻa mai te Tamaiti fānau tahi, eʻita tātou e nehenehe e haere tiʻa atu iāna ra. Nō reira, ʻaita i navaʻi noa i te tiʻaturi i te Metua, nō te mea ʻua hōroʻa pauroa te Metua, te Atua te Metua, i te tiʻaraʻa Atua, i terā hanahana, i roto i te rima o tāna Tamaiti. E nō reira, e tiʻa ïa ia tātou i teie mahana. ʻIa ʻāmui tātou, ʻia ʻāmui hōʻē tātou i roto i te hanahana o Ietu Mesia. Faʻahanahana tātou iāna i teie mahana. Tē parau ra paʻi i te tahi ʻīrava ʻo tāʻu atoʻa i taiʻo iho nei, i tuatāpapa. Pani mai ʻoe iāʻu ʻia taiʻo atu i te ʻīrava, i roto i te Roma i te pene 6, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, e mea au nā ʻō terā taiʻoraʻa, terā pāpaʻiraʻa a Pauro, Roma i te pene 6, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra ē, i pohe na hoʻi tātou e te Mesia atoʻa. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, e ora tātou, e ʻoia atoʻa hoʻi. Tē haʻapāpū mai ra ia tātou ē, mai te peu ʻua pohe tātou i roto i te Mesia, e au ia tātou ʻia tiʻaturi i teie mahana. ʻIa ora tātou i pīhaʻi iho iāna, nō te mea ʻua tiʻa faʻahou mai. ʻAita ïa e faʻahaparaʻa faʻahou ia tātou i teie mahana, tuahine Adeline. Noa atu e pohe tātou, e pohe rā tātou i roto i te Mesia. E pohe tātou i roto i te faʻatītīʻaifaroraʻa, e tae roa atu i te faʻaʻoreraʻa tātou i te rave i te ʻohipa ʻiʻino. Nō te mea ʻaita roa atu te Atua te Metua, tae noa atu te Atua Ietu Mesia, e te Atua te Vārua Maitaʻi, e fāriʻi ʻia ʻitehia i terā mau ʻino i roto i te mau tamariʻi, i roto i te māfatu, i roto i te feruriraʻa o te mau feiā ʻo tā Ietu i pohe nō rātou. Nō reira, e aha atu ā paʻi te tahi ʻohipa e nehenehe e tupu? Maoti rā te tahi ā tauiraʻa, te tahi tauiraʻa pāpū, te tahi tauiraʻa pūai, ʻia riro tātou, e ʻere faʻahou tātou terā e ora ra, ʻo te Mesia rā tei ora i roto iāʻu. Tōna auraʻa, e riro ïa terā oraraʻa tō Ietu, nōʻu atoʻa ïa i teie mahana. ʻIa hiʻo tātou te hanahana o te Atua, i reira tātou e māramarama ai i te faufaʻa o te ʻohipa tā Ietu i rave. Nō te ʻōpaniraʻa ïa i teie manaʻo, tē ʻite ra tātou ē te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa, ʻua riro ia rāua e piti ei hora o te hanahana. Nō te aha? Nō te mea, ʻua faʻaoti Ietu Metia i taua faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa, ʻo tā rātou i tuatāpapa, ʻo tā rātou i paraparau, e ʻo tā rātou atoʻa i parau ai ē, ʻia ō atu tātou i roto i terā mau hora hanahanaraʻa, e riro te tamaiti, nā roto ia i tōna auraroraʻa i te hinaʻaro o te Atua, nā roto i tōna haere-roa-raʻa i te hopeʻaraʻa o teie faʻanahoraʻa o te faʻaoraraʻa, maoti rā, ʻia pohe ʻoia, ʻia faʻatātaurohia, ʻia tae ra hōʻē taime e tiʻa faʻahou mai. Tē ʻite ra tātou ē, tē faʻaʻite ra Ietu Metia i te tahi mana o te Atua i niʻa ia i te parau nō te hara, e te parau atoʻa nō te pohe. ʻAita te pohe i tāpeʻa noa ia Ietu i roto i te ʻāpoʻo. ʻUa faʻaruʻe ra ʻōna, nō te aha? Nō te mea ʻaita roa atu Ietu i hara noa aʻe. Tātou rā te taʻata nei i teie mahana, ʻua hara pāʻatoʻa tātou, e ʻua ʻere tātou i te hanahana o te Atua. Nāhea paʻi tātou e noaʻa ai taua hanahana ra? Maoti rā, nā roto ia Ietu Metia. Tē ʻite ra tātou ē, te faufaʻa rahi, ʻaita atu ai nei, ʻaita paʻi nei, ʻaita paʻi parau nehenehe e parau. ʻAita te tahi mau taʻo nehenehe e faʻaʻohipa nō te haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mea, ʻua faʻaʻite te Atua i tōna hanahana, nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, nā roto ia i te haere-roa-raʻa i raro roa, ʻia nehenehe ʻo ʻoe, e ʻo vau, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou, ʻia ora te tahi oraraʻa maitaʻi roa. Nō te mea, ʻua arataʻi te Atua i terā manaʻo, ʻia ora pāʻatoʻa tātou i te tahi oraraʻa taʻa ʻē, e ʻere te tahi oraraʻa tahito, te tahi oraraʻa taʻa ʻē, ʻo tei parauhia te ora mure ʻore. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E taiʻo mai tātou i tā tātou nei ʻīrava tumu, nō te mea, ʻorometua, te uiraʻa, e aha tā Ietu i haʻapāpū mai nei i roto i te ʻīrava tumu o teie hepetoma? Terā rā e taiʻo atu vau nō tā tātou nei mau taʻata ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Taiʻo faʻahou atu vau i tā tātou ʻīrava tumu. ʻUa parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe ē, e ariʻi au. I fānau mai ai au, e i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau. Nā te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. E aha tā Ietu e haʻapāpū mai nei i roto i teie nei ʻīrava tumu o teie nei hepetoma, ʻorometua? E ʻite ra tātou i roto i teie ʻīrava, tē tuʻu nei Ietu Metia e toru, nā hea parau, e toru tumu parau i roto i te parau nō tāna ʻohiparaʻa, e tae noa atu i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. ʻA tahi roa, te parauraʻa ia i te parau nō te pātireia, terā ia pātireia pae vārua, ē? Terā pātireia i te pae vārua, maoti rā, ʻua ui haere, ē? ʻUa ui Pirato ia Ietu, i niʻa iho i terā manaʻo ē, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo ra, tē parau ra rātou ē, e ariʻi ʻoe. Ē? I roto i te manaʻo o Pirato, e ariʻi mau hoʻi ʻoe nō teie, nō te mau ʻāti Iuta? Nō te mea, i roto i te feruriraʻa o Pirato, mai te peu paʻi ʻo Ietu Metia e ariʻi ʻōna nō te fenua nei, e fifi ia vau, e fifi ia tātou, nō te aha? Nō te mea, tē vai ra tāʻu ariʻi, tōʻu ariʻi, e ariʻi nō te nuʻu, nō te mau ʻāti Roma. Te auraʻa, ʻaita paʻi tā ʻoe pātireia, tā ʻoe faʻanahoraʻa, tō ʻoe mana, e tae noa atu te mana o te ariʻi tāʻu e faʻahanahana nei. Tē nā hea ra tā tātou ʻīrava? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 36, ē? Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu, e ʻere i tō teie nei ao tōʻu pātireia. ʻĀhiri nō teie nei ao tōʻu pātireia, ʻua faʻaitoito ia tāʻu mau tāvini, ʻia ʻore au ʻia tuʻuhia atu i te rima o te ʻāti Iuta. Tē ʻite ra tātou ē, i parau ai ē, ʻoe, e ariʻi vau. Ē? ʻAita Ietu i haʻavare noa aʻe ia Pirato i roto i terā uiraʻa, e ariʻi ānei ʻoe? te parau tē haʻapāpū ra Ietu ē, nā roto ia te tahi uiraʻa taʻa ʻē. Nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, tē parau ra te ʻevaneria, te ʻevaneria a Ietu Metia, tē parau ra Ietu ē, tōʻu pātireia e ʻere nōʻu nei. Tōʻu pātireia e ʻere roa atu paʻi i rotopū ia ʻoutou te taʻata nei. ʻUa ʻite ra Ietu ē, fātata roa tōna pātireia i te taeraʻa mai. Tē vai atoʻa ra te piti ʻo tāʻu e nehenehe e tāpeʻa atu i roto i teie ʻīrava, te parau ia nō te faʻaʻiteraʻa a Ietu Metia i te parau mau. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i terā taime, i mua ia Pirato, ʻaita ʻo Ietu i huna noa aʻe i tōna tiʻaraʻa. ʻAita Ietu i huna noa aʻe, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻatiʻamāhia, ʻia vaihohia, ʻia vaihohia Ietu ʻia haere. ʻUa haʻapāpū Ietu ē, ʻo vau teie, e ariʻi hoʻi vau. E, ʻaita rā ʻōna i parau ʻo vau te ariʻi. ʻUa haʻapāpū rā ʻōna ē, terā iho ā. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te parau a te Atua, ʻaita ʻo Ietu e nehenehe e parau i te tahi mau parau tano ʻore. Nō te mea, tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻāhiri paʻi ʻo tātou terā, e ʻimi tātou i te tahi mau rāveʻa, Adeline, ʻia ʻore tātou ʻia haʻamāuiuihia, ʻia ʻore tātou i haʻavāhia. I ʻō nei ʻo Ietu, ʻaita Ietu i haʻavare noa aʻe. ʻUa haʻapāpū Ietu i terā hora nei, i mua i teie nei taʻata. I mua ia Pirato, ʻo vau teie. Ā? Maoti rā, mea nā roto ia i terā faʻaʻiteraʻa a Ietu iāna iho, i te tahi parau mau, te tahi parau tiʻa. I roto i tōna oraraʻa, i roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa, i roto i tāna pohe, e tae noa atu i te tiʻafaʻahouraʻa, tē faʻaʻite noa ra Ietu Metia i te parau mau. E te toru, te tahi haʻapiʻiraʻa tā Ietu i rave i taua taime ra. Tē nā ʻō ra Ietu ē, i roto i tā tātou ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. E aha ia te auraʻa o taua parau nei? E piʻiraʻa teie nō tātou, tātou te taʻata e faʻaroʻo mai nei, tātou te taʻata e mātaʻitaʻi mai nei. E piʻiraʻa teie ia tātou ē, e au ia tātou ʻia faʻahoʻi mai te parau mau i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere noa i te faʻahoʻiraʻa mai i te parau mau i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaore rā i te faʻaʻiteraʻa i te parau mau. E au ra ia tātou ʻia pāhono atu i taua parau mau. Nō te mau feiā atoʻa tei here, tei hinaʻaro, tei ʻimi i te parau mau, e ʻite rātou i taua parau mau ra, tei roto anaʻe ia Ietu Metia. E aha ia te tahi manaʻo nehenehe e tāpeʻa mai i roto i terā piʻiraʻa a te Atua nō tātou? Maoti rā, ʻia ʻimi, ʻia tūtava tātou, ʻia ʻimi hōhonu tātou, ʻia ʻimi haere tātou i te parau mau. Hou rā tātou ʻa ʻimi ai, e au ia tātou ʻia faʻaroʻo maitaʻi. E au ia tātou ʻia faʻaroʻo maitaʻi. ʻIa ʻore na tātou e faʻaroʻo, e ō mai te tahi mau manaʻo taʻa ʻē atu. E nehenehe paʻi te parau mau e hape atoʻa. I ʻō nei rā nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro Ietu Metia e haʻapiʻi ia tātou, ʻua hinaʻaro Ietu Metia e haʻapiʻi ia Pirato. I mua iāna, mā te parau ai ē, e aha paʻi tō tāua ʻatiraʻa i teie taime nei? ʻO vau e taʻata hara ʻore, ʻo ʻoe e taʻata māramarama. ʻUa ʻite ʻoe i te reira, e aha paʻi tō tāua ʻatiraʻa? E ui ia tātou i teie mahana, e aha paʻi tō tātou ʻatiraʻa e ʻo Ietu? E aha paʻi tō tātou ʻatiraʻa e te parau mau? Hinaʻaro na ānei tātou e faʻaroʻo i te parau mau a Ietu, ʻaore rā hinaʻaro tātou e ʻite tō tātou parau mau? I mua ia tātou e ʻite ē, i mua ia tāua e ʻite ē, e aha paʻi te pāhonoraʻa a Pirato. Nō tātou rā i teie taime nei, ʻia au paʻi tā tātou ʻīrava, e faʻaroʻo tātou ia vai? E faʻaroʻo tātou i te aha, ʻaore rā, e pāhono tātou ia vai, e pāhono tātou i te aha? Nō reira, te tahi manaʻo, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama maitaʻi te parau o te, nā hea parau na, o te parau mau, o te parau tiʻa. E ʻoia ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻua riro Ietu Metia, ʻeiaha noa ei ariʻi i te pae vārua. ʻUa riro atoʻa rā Ietu Metia, tō tātou ia taʻata ʻo tē nehenehe e taui i tō tātou oraraʻa. ʻAore rā, ʻia riro Ietu Metia ei puna nō tō tātou ora. I reira tātou e tiʻi ai i te mau maitaʻi atoʻa. Nō te mea tei roto anaʻe iāna, e ʻaita atu ā ia e taʻata ʻē atu iāna. Terā ia te tahi mau pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē faʻaʻite nei nā ʻevaneria e maha i te pohe o Ietu, mā te hiʻoraʻa taʻa ʻē te tahi e te tahi. Noa atu ē ʻua tūʻati tā rātou mau ʻāʻamu, tē faʻahiti ra rā te tāparau tātaʻitahi i te tumu parau faufaʻa tei tūʻati maitaʻi e tāna iho ʻevaneria. Nō reira, te uiraʻa, e aha tā Mataio i haʻafaufaʻa i roto i tāna ʻevaneria? E aha tā Mareto i haʻafaufaʻa i roto i tāna ʻevaneria? E aha tā Ruta i haʻafaufaʻa i roto i tāna ʻevaneria? E aha tā Ioane i haʻafaufaʻa i roto i tāna ʻevaneria? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa. Mea faʻahiahia roa te uiraʻa, nō te mea, i reira tātou e māramarama ai, e aha paʻi te hiʻoraʻa a Mataio, e aha paʻi te hiʻoraʻa a Mareto, e tae noa atu teie nau taeaʻe e piti. Alors, i roto i te ʻevaneria a Mataio, Mataio, ʻua pāpaʻi ʻōna i tāna puta i te tahi mau taʻata ʻo tei piʻihia te mau ʻāti Iuta. E ʻua rēni maitaʻi Mataio i tāna pāpaʻiraʻa i niʻa iho ia Ietu mai te tahi taʻata ʻo tei parauhia ʻo te Metia, ā? ʻO tei fafau atoʻahia i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō te aha? ʻA tahi roa, tē haʻapāpū nei Mataio ē, i niʻa iho i te parau nō te faʻatātauroraʻahia, e tae noa atu i te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu, ʻua tupu te reira i roto i te parau a te Atua. E i roto i teie manaʻo tā Mataio i tuʻu mai nō tātou, te tahi hiʻoraʻa, ʻo Mataio anaʻe te taʻata ʻo tei haʻahuʻahuʻa roa te parau haʻavare a Iuta ʻĪtatariota. E tae noa atu te huru ia o teie nau nuʻu ʻo tei haere mai e haru ia Ietu. E te reira mau manaʻo tā Mataio i tāpeʻa mai, e mau manaʻo teie ʻo tei tohuhia i niʻa iho i te tiʻaraʻa Atua, te tiʻaraʻa Metia o Ietu Metia. ʻUa pāpaʻi atoʻa Ietu Metia te tahi manaʻo ē, mā te parau ē, ʻo Ietu Metia, e ariʻi teie ʻo te au-ʻore-hia. Nō te aha? Mataio, ʻua haʻapāpū maitaʻi Mataio ē, te hanahana ariʻi o Ietu Metia. Terā rā, e au-ʻore-hia ʻōna nā tōna iho nūnaʻa. Nō te aha ia i nā reirahia ai? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, pauroa te mau parau tohu i tohuhia nō Ietu Metia, ʻua tupu iho ā ia au te pāpaʻiraʻa a Mataio. E ʻū nei Mataio, tē tuʻu atoʻa nei ʻoia i mua ia tātou, tē haʻapāpū nei ʻoia ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu, e ʻua ʻauahaʻatihia ʻoia i taua menema ra, nā te tahi mau nuʻu. E tē parau-atoʻa-hia ra ē, te tiʻaraʻa o teie mau vahine i haere mai i terā poʻipoʻi dimanche, nō te faʻatāvai te tino o Ietu. Nā Mataio e haʻapāpū maitaʻi tō rātou tiʻaraʻa. E aha ia te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ia au te pāpaʻiraʻa a Mataio, maoti rā, te faʻaʻite, te parau mau i tohuhia te parau nō taua taʻata ra i roto i te Faufaʻa Tahito, nā te puta a Mataio e faʻahuʻahuʻa roa, e haʻapāpū maitaʻi ia tātou ē, te mau mea atoʻa i parauhia nō taua taʻata ra, ʻua tupu ia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E te faʻahiahiaraʻa ia o te pāpaʻiraʻa a Mataio. ʻĀreʻa nō Mareto, nō Mareto, ʻua riro Ietu Metia ei tāvini, nā hea parau nā, te tahi tāvini e ora i roto i te māuiui. Ā? Nō te aha? Nō te mea, ʻua pāpaʻi Mareto i tāna pāpaʻiraʻa, e ʻere nō te mau ʻāti Iuta, nō te mau Teretetiano rā, ʻāti Roma. Tē ʻite ra tātou ē, mea taʻa ʻē te tahi i te tahi. E ʻua tuʻu ʻoia Mareto i te tahi faufaʻaraʻa i roto i te parau nō te tiʻaraʻa taʻata o Ietu Metia, e tōna tiʻaraʻa ei tāvini. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻite Mareto ē, i roto i tōna oraraʻa, tōna hiʻoraʻa atu i te oraraʻa o Ietu, e paʻi ē, ʻo Ietu Metia, ʻaita hōʻē tāvini maitaʻi aʻe mai iā Ietu. E ʻere noa taʻata tāvini, e taʻata tāvini māuiui rā. Ā? ʻO tāna atoʻa e haʻamanaʻo mai i roto ia i te puta Itaia, i te pene 53. I ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau o Mareto, e paʻi nō Mareto, tē haʻapiʻi ra ʻo Mareto iā tātou ē, ʻia hiʻo ʻē atu tātou i te parau nō te tātauro. Nō te mea, nō te tahi pae, e ʻohipa maʻamaʻa teie, te tātauro, nō te aha? E tātauro haʻamā, ā? E ʻohipa, ʻaita roa atu i te mea maitaʻi ʻia parauhia te parau nō te tātauro. Nō Mareto rā, ʻia hiʻo ātea tātou i teie ʻohipa tā Ietu i rave, mai te mea rā ē te tātauro, ʻo ʻoe ia teie faʻanahoraʻa manuiaraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa taʻa ʻē. E nō reira, i roto ia, nō Mareto, i roto i terā tāvini, terā tiʻaraʻa tāvini māuiui tō Ietu, ʻua ʻite Mareto te tahi taʻata maitaʻi, te tahi taʻata ʻo tē nehenehe e tiʻaturi, e te tahi atoʻa taʻata ʻo tē nehenehe e faʻaora iāna, e faʻaora atoʻa i tō teie nei ao. Nō reira, tē ʻite ra, tē haʻapāpū mai ra ʻo Mareto iā tātou ē, e tae noa atu hōʻē taʻata ʻētene, ʻia ʻite ʻōna i te faufaʻaraʻa o Ietu Metia, nehenehe atoʻa ʻōna e fānaʻo i te mau mea maitaʻi tā te Atua i parau, ʻo te faʻaoraraʻa mai roto mai te ʻāti Iuta. Nō Mareto rā, hinaʻaro ʻōna e tūraʻi faʻahou i mua i terā manaʻo ē, e ʻere roa atu. Nehenehe atoʻa te mau feiā atoʻa, e ʻere roa atu rātou i te ʻāti Iuta, nehenehe rātou e tiʻaturi iāna, nehenehe rātou e faʻanaho tō rātou oraraʻa, nā roto i te faʻaroʻo iā Ietu Metia. Te toru o te taʻata ʻo Ruta ia. ʻO vai Ietu Metia nō Ruta? ʻUa riro Ietu Metia mai te tahi taʻata faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. ʻUa pāpaʻi e Ruta i tāna puta, nō te tahi mau taʻata i roto ānei terā ʻāti Hereni e te ʻāti Roma. Ā? Maoti rā, nō Ruta, nō te mea ʻo Ruta e taote ʻoia, nō Ruta, nō te mea e taote ʻōna, e ʻere ʻōna te taote nō te mau ʻāti Iuta anaʻe. ʻUa riro rā ʻōna te taote nō te mau taʻata atoʻa. Te mau ʻētene, tae noa atu i te mau feiā faʻaroʻo. Tē ʻite ra tātou ē, te here rahi o Ietu Metia, ʻia au te pāpaʻiraʻa a Ruta, mea faʻahiahia roa, nō te mea faʻaʻite ʻōna ē, nehenehe atoʻa Ietu e faʻaora i te tahi atu mau taʻata, e ʻere roa atu ʻoia, i roto i te piʻiraʻa, ʻaore rā te faʻanahoraʻa, tā te Atua mai te ʻōmuaraʻa, tae roa mai terā taime nei. E tē ʻite ra tātou ē, i ʻō nei, i te hopeʻaraʻa, te parau ia nō Ioane. ʻO Ioane, i roto i te ʻEvaneria a Ioane, mea taʻa ʻē atoʻa i tāna pāpaʻiraʻa. Nōna, ʻo Ietu Metia, ʻo te Tamaiti a te Atua hanahana. ʻUa pāpaʻi Ioane i tāna pāpaʻiraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, terā anaʻe, terā anaʻe. ʻO Ietu anaʻe, te Tamaiti a te Atua, ʻo tei faʻahanahanahia. Noa atu te rauraʻa o te tiʻaraʻa i ʻitehia mai e Mataio, Mareto, ʻo Ruta. Nō Ioane, e Tamaiti teie nā te Atua, ʻo tei tiʻa i terā tiʻaraʻa hanahana, ʻo tei tiʻa i terā tiʻaraʻa Atua, nō te mea, ʻaita ʻo Ioane i ʻite i te tahi paruparu i roto i te tātauro, ʻua ʻite rā ʻōna te tahi hanahana rahi, tā Ietu i rave, e ʻo tei piʻi-atoʻa-hia e terā hora o te hanahana o Ietu Metia. E nō reira, pauroa teie mau taʻata ʻo tei pāpaʻi i te mau ʻevaneria, tē tuʻu nei rātou i tō rātou manaʻo, nā roto hoʻi ia i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra hoʻi te tahi mau tuhaʻa taʻata i roto i te tōtaiete, mea ʻē tā rātou mau tiʻaturiraʻa, mea ʻē tō rātou manaʻo, nō Ietu rā, nō te ʻevaneria a Ietu Metia, ʻua pūʻohu pauroa rātou ʻua ʻāmui pauroa rātou i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, i roto i te parau maitaʻi, te parau mau a Ietu Metia, nō te mau feiā atoʻa e tiʻaturi iāna, e te ora atoʻa ra i teie mahana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, tā tātou nei upoʻo parau nō teie nei mahana atoʻa, te upoʻo parau, e aha te parau mau? E aha te parau mau? E tā tātou nei tuatāpaparaʻa tei roto ia i te Ioane, pene 18, mai te ʻīrava 28, e tae atu i te ʻīrava 38. Nō te poto o te taime hōroʻahia mai nō tātou, e ʻite ia te reira mau ʻīrava e taiʻohia atu. E taiʻo noa atu ra rāua i te mau uiraʻa tā Pirato i ui atu ia Ietu. Nō te mea, ʻua arataʻihia atu Ietu i te haʻavāraʻa, mai te fare mai o Taiafa ra, e ʻua poʻipoʻi taua taime ra. Nā vai arataʻi atu iāna i ʻō, nā te mau tahuʻa rarahi ia, e te mau ʻāti Iuta atoʻa. Teie te uiraʻa mātāmua tā Pirato i ui atu ia Ietu, ʻo te ariʻi ʻoe o te ʻāti Iuta? E te tahi uiraʻa atoʻa tāna te piti, e ʻāti Iuta ānei, ʻo te ariʻi atoʻa, ʻae, ʻo te ariʻi atoʻa ʻoe o te ʻāti Iuta? E muri mai te tahi uiraʻa terā ia, ʻo te ariʻi maori ʻoe? E teie te toru te uiraʻa tā Pirato i ui atu ia Ietu, e aha te parau mau? E aha te parau mau? ʻOrometua, ʻo te uiraʻa ia a Pirato ia Ietu. ʻAita rā ʻoia i tīaʻi noa atu i te pāhonoraʻa a Ietu i taua taime ra. ʻAhani na, nō te aha Pirato i ʻore ai i tīaʻi i te pāhonoraʻa o tāna uiraʻa? E aha mau te pāhonoraʻa o te uiraʻa ia au i te Pīpīria? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē ʻite ra tātou ē, i hea roa Ietu i te tiʻaraʻa i taua taime ra. Tē ʻite ra tātou ē, tei roto ʻoia i te haʻavāraʻa a te Roma, i mua ia Pirato. Tē ʻite ra tātou ē, i ʻō nei, e au paʻi ia tātou ʻia hiʻo maitaʻi, e aha paʻi te taipe o taua vāhi ra, ā? I ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, nō te mau, nāhea parau, nō te mau ʻāti Iuta, eʻita te ʻāti Iuta e nehenehe e tomo atu i roto i te fare o te tahi ʻētene. Nō te mea, nō te mau ʻāti Iuta, te ʻāti Roma, e ʻētene. Mai te peu e tomo atu te ʻāti Iuta i roto i te fare o te hōʻē ʻāti Roma, e hara teie nō rātou. Terā rā, ʻua tomo Ietu i roto i te tahi faʻanahoraʻa ʻētene, nō te faʻaʻite i te tahi ʻohipa faʻahiahia roa. I ʻō nei, ʻia hiʻo maitaʻi na tātou, Ietu Metia, tei hea roa te mau ʻāti Iuta, ʻaore rā teie paʻi mau tahuʻa rahi. Tei hea roa paʻi rātou i te tiʻaraʻa, i roto paʻi i terā haʻavāraʻa. Tē faʻahiti ra te parau ē, terā paʻi piha haʻavāraʻa, ā? Terā piha haʻavāraʻa, ʻaita te mau ʻāti Iuta, teie mau tahuʻa rahi i tomo atu i roto i terā piha haʻavāraʻa. ʻUa faʻaea noa rātou i rāpae au aʻe i taua piha haʻavāraʻa. Nō te mea, ʻaita rātou e nehenehe e tomo. E hara terā nō rātou. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, teie mau tahuʻa rahi, ʻua faʻaea noa rātou i rāpae, nō te mea, tei roto rātou i te tahi ʻōroʻa rahi, ʻo tei parauhia te ʻōroʻa Pāta. Terā ʻōroʻa Pāta, e au paʻi ia rātou e tuʻu tō rātou ʻāʻau i raro, nō te tāmāraʻa i tā rātou mau hara. Terā rā, te ʻohipa i tupu, e ʻite tātou i muri mai ē, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa ē, te ʻōpuaraʻa a teie mau feiā, ʻia nehenehe ʻo Ietu Metia ʻia haʻavāhia. Nō te mea, ʻaita rātou i, nā mea, ʻaita paʻi noaʻa ia rātou i te haʻavā ia rātou iho, nō te mea e taʻata hara ʻore teie. ʻĀfaʻi atu ra rātou i mua ia Pirato, pēnei aʻe, e manuia mai rātou. I roto rā terā manaʻo tā tāʻu e faʻahiti aʻe nei, i roto i te haʻavāraʻa a teie mau tahuʻa rahi, te hara, te tumu o te hara, i haʻavā ai rātou ia Ietu, maoti rā, ʻua parauhia paʻi nā roto i te reo farāni, ʻua blasphémer Ietu Metia. ʻUa parau Ietu i te tahi parau ē, mai te peu ē, ʻua taiʻo ʻoutou i te parau a te Atua, ʻua taiʻo ʻoutou i te parau o tāʻu Metua, ʻo vau ïa. Nō rātou, ʻua riro paʻi ïa, e taʻata ʻino teie. ʻAita mātou e nehenehe e faʻaroʻo i teie parau. Nō te mea rā, ʻāfaʻi rā mai rātou ia Pirato, mea taʻa ʻē te tumu haʻavāraʻa, te tumu parau o te haʻavāraʻa, tuahine Adeline, tē parau ra rātou ē, e ʻāfaʻi mai mātou iāna i mua iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e haʻavā iāna, nō te mea tē parau ra ʻōna iāna iho, ʻoia ïa te ariʻi. E nā mua aʻe, ʻaita ʻo Ietu i parau noa aʻe, ʻo vau te ariʻi. ʻUa parau noa Ietu ē, mai te peu ē, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu, ʻua ʻite atoʻa ʻoutou i te Metua. Terā te māʻoʻoraʻa i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻAita rā rātou i ʻite nāhea. I mua ra i teie nei ʻāti Roma, i mua i te ture o te Roma, tē ʻite pāpū maitaʻi ra tātou ē, eʻita hoʻi terā mau feiā hinaʻaro ʻia haʻavāhia Ietu Metia, hinaʻaro hoʻi rātou ʻia haʻapohe roa hia Ietu Metia. E terā mea, mea ʻino roa, mea ʻino roa terā manaʻo, ē? E tē ʻite ra tātou ē, ʻo Ietu Metia, ʻua haʻavāhia Ietu Metia nō te aha? Nō te tahi ïa ʻohipa, e ʻo ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, nō te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore. ʻUa ʻite ra tātou ē, ʻo te Atua tei arataʻi maitaʻi i taua ʻohipa ra, ʻia nehenehe ʻia tiʻa te hinaʻaro o te Metua, ʻia tiʻa te mau mea atoʻa i roto ia Ietu Metia, ʻia haʻavāhia, ʻia haʻamāuiuihia, ʻia faʻatātaurohia, nō te mea tē vai ra te tahi parau mau i muri mai, nō te mea, ʻia tae na te taime, e tiʻa faʻahou mai, e reira ïa te pātireia o te Atua e haʻamau ai tōna niuraʻa i niʻa i te mau pātireia o teie nei ao, mā te parau ai ē, e ʻere roa atu i teie pātireia tōʻu i roto i teie nei fenua, i roto rā te raʻi, ʻo tā te Atua ïa i haere faʻaineine nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, tē ʻite ra tātou i te haʻavāraʻa a te mau ʻāti Iuta, tae noa atu i teie nei ʻāti Roma, e haʻapāpū ra ia tātou ē, te parau-tiʻa a te taʻata e ʻere roa atu i te mea maitaʻi. Tā te Atua rā, mea parau-tiʻa, mea mau, e mea poroʻa ʻore, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻoia mau, e parau paʻi tō tātou reo ē, ʻua faʻaineine atu ʻo Ietu iāna. Te pariraʻa ïa a te tahuʻa rarahi nō, e te mau ʻāti Iuta atoʻa. ʻUa faʻaineine atu. Terā rā ʻorometua, hoʻi mai tāua i niʻa i terā parau, terā uiraʻa tā Pirato e ui atu ia Ietu, e aha te parau mau? E aha te parau mau, nō te mea ʻaita ʻōna i tīaʻi atu i te pāhonoraʻa a Ietu. E nō te aha ʻo Pirato i ʻore ai e tīaʻi i te pāhonoraʻa a Ietu, e aha mau te pāhonoraʻa i te uiraʻa i au i te Pīpīria? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, e aha paʻi te parau mau? Ē? I roto i terā uiraʻa tā Pirato ia Ietu, tē ʻite ra tātou ē, e huru teie, ā? Tē ʻite ra tātou te huru paʻi o Pirato, i mua paʻi i terā taʻa ʻore, ā? ʻAore rā terā feʻaʻa. Nō te mea ʻua ʻite ʻoe, ʻo Pirato, e taʻata ʻaravihi teie, e taʻata māramarama teie. I mua ra terā parau tāna i parau, ā? ʻO vai paʻi taua taʻata ra? Nō Pirato, e aha ʻo Ietu? ʻUa ʻite tātou ē, ʻo Ietu Metia, e ʻere, eʻita paʻi tātou e faʻaroʻo noa aʻe i te mau mea, e parau mau hoʻi teie, nō te mea ʻua faʻaroʻo riʻi tātou. Nō tātou rā i teie mahana, tē ʻite pāpū ra tātou ē, e ʻere roa atu te parau mau, e ʻere roa atu te tahi faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tahi parau. Te parau mau, ʻo te hōʻē ïa taʻata, ʻo Ietu Metia. ʻUa ʻite ānei Pirato, tōna paʻi tiʻaraʻa i mua paʻi i te parau mau? E, mea faʻahiahia ʻo Pirato i taua taime ra. ʻAita rā ʻōna i ʻite nā ʻō. ʻUa ʻimi haere noa ʻōna i te mau tumu parau, nāhea paʻi vau e nehenehe e parau ē, e parau mau ānei teie. ʻUa ʻimi haere ʻōna i te mau mea, ʻua parau ra Ietu ē, e tiʻa iā ʻoe, e tiʻa iā ʻoe ʻia rave ʻia rave terā mau mea. Nō te mea, e tiʻaraʻa tō ʻoe i roto i teie nei faʻatereraʻa, ʻua ʻite rā vau ē, e tiʻaraʻa atoʻa tōʻu. Ē? Te tahi mea tāʻu e nehenehe e parau, i muri mai, i mua paʻi i terā parau mau, ē? ʻAita ʻo Pirato i tīaʻi noa atu i te pāhonoraʻa a Ietu, nō te mea, e taʻata anaʻe parau na, e taʻata ʻimi haere paʻi ʻōna i te mau rāveʻa ʻia maitaʻi mai te faʻanahoraʻa. Ē? ʻAita ʻōna e au ai ē nōna, mea faufaʻa nōna terā mau ʻohipa poritita, terā mau ʻaitauiraʻa i roto i te tōtaiete. ʻAita rā ʻōna i ʻite ē, tē vai ra hōʻē maitaʻi i roto ia Ietu Metia, ʻoia anaʻe te parau mau. E nō reira, ʻia hiʻo maitaʻi tātou, te uiraʻa i uihia e Pirato ia Ietu, e aha te parau mau? ʻO te tahi ïa uiraʻa, ʻo te tahi mau uiuiraʻa teie hōhonu mau i roto i taua ʻevaneria ra. ʻUa ʻite tātou, noa atu ʻaita ʻo Ietu i pāhono ʻāfaro roa ia Pirato i roto i terā uiraʻa, tē hōroʻa mai ra rā te Pīpīria ia tātou i te mau haʻamāramaramaraʻa. Maoti rā, te parau mau, ʻo Ietu iho. Te piti, te parau mau, ʻo te parau ïa a te Atua. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Ioane pene 17 ʻīrava 17, tē parau ra ē, e haʻamoʻa ʻoia i tō parau, ʻo tō parau nā te parau mau. I ʻō nei, tē haʻapāpū maitaʻi Ietu ia tātou ē, ʻo te parau a te Atua, te parau mau. Nō reira, e au ia tātou ʻia ʻite maitaʻi, ʻia ʻite pāpū maitaʻi tātou ē, ʻo Ietu te parau mau, te parau mau, ʻo te parau a te Atua, te toru, te parau mau, ʻo tei faʻaʻitehia nā roto ia i te Vārua Maitaʻi. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua hōʻē te parau mau i roto ia i te mau mea atoʻa tā Ietu i rave. ʻA tahi, tōna tiʻaraʻa, te piti, te mau parau i pāpaʻihia, i hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana. E te parau mau, e au paʻi ē, ʻua faʻaʻite huʻahuʻa roa hia te parau mau, mai te hōʻē mōrī i roto i teie nei ao pōiri. I parau ai Ietu ē, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. ʻO tei peʻe mai iāʻu i roto i te pōiri, e noaʻa iāna te māramarama o te ora. Nō reira, nō tātou i teie mahana, te parau mau, nehenehe ʻōna e aha, e faʻatiʻamā ia tātou. ʻUa ʻite tātou ē, ʻaita ʻo Pirato i ʻite terā parau. Nō tātou rā i teie mahana. E māuruuru maitaʻi te Atua i tō tātou fārereiraʻa, i te tuatāpaparaʻa i te parau. Te uiraʻa e uihia nō tātou i teie mahana, e aha ïa tō tātou huru i teie mahana? Nāhea tātou e pāhono i terā uiraʻa? E aha te parau mau? Nō te mea, ʻua rau te pāhonoraʻa i taua uiraʻa ra. Nō tātou rā i teie mahana, ʻia au te tuatāpaparaʻa, e au ia tātou e haʻapāpū maitaʻi ē, ʻo vai taua parau mau ra. E aha taua parau mau ra? E aha te mea tāna e nehenehe e rave nō tātou? ʻIa māramarama tātou i terā uiraʻa, ʻia noaʻa tā tātou pāhonoraʻa, e nehenehe tātou e ʻite ʻo vai taua taʻata ra. E nehenehe atoʻa tātou e taui tō tātou huru i mua i taua faʻanahoraʻa parau mau, i mua atoʻa te tātararaʻa huʻahuʻaraʻa a Ioane, ʻia māramarama tātou te faufaʻa e te ʻatiraʻa tā Ietu hinaʻaro e tuʻu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i teie mahana, i te oraraʻa taui, e i te oraraʻa taʻa ʻē mau. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua, ʻua here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, mā te vaiiho atu i teie nei uiraʻa i roto atoʻa ia ʻoutou, e aha te parau mau, e ʻo vai te parau mau. ʻIa ʻite tātou ē ʻo vai te parau mau, e ʻite atoʻa ia tātou e aha te parau mau. Terā rā, ʻua ʻite tātou i roto i teie nei ao, i te tau i ō tātou nei. Tē ʻimi atoʻa nei te taʻata i te parau mau. ʻAita ānei tātou i riro atoʻa mai ia Pirato, ʻo tē ui noa e aha te parau mau? Mai tā ʻorometua e parau ra e au, ʻia au i te ʻīrava 38, tē parau ra paʻi ē, nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i taʻu reo. E tē parau ra ʻorometua i rave ra, ʻia ʻore anaʻe tātou e faʻaroʻo i taua reo ra, faufaʻa ʻore ia. E au rā tātou ʻia faʻaroʻo i taua reo ra, e reira ia e ʻitehia ai te parau mau. E ʻimi te parau mau, e ʻimi te parau mau i hea? E ʻimi te parau mau i hea? Hoa here mā, ʻua ʻite tātou i hea ʻimi ai te parau mau, mai tā e parau atu ʻia ʻite anaʻe tātou ʻo vai te parau mau, e ʻitehia ia tātou tei hea te parau mau, e e aha te parau mau. Nō reira, pēneiaʻe tē riro nei tātou i te taime mai ia Pirato atoʻa. ʻo tē ui noa i te uiraʻa e aha te parau mau, mā te ʻore rā e tīaʻi i te pāhonoraʻa a te Fatu. Hoa here mā, terā mai i mua ia ʻoutou te manaʻo i vauvauhia atu e te tāvini o te Atua, ʻo tā tātou e haʻamāuruuru nei i te Vārua Maitaʻi, i te hōroʻaraʻa mai i tāna ra parau i roto i te tāvini o te Atua, nō te faʻanahoraʻa mai ia ʻoutou, tē faʻaroʻo mai ra, tē ʻāpeʻe mai ra i teie faʻanahoraʻa, e ia mātou atoʻa. Nō reira, haʻamāuruuru tātou i te Atua, i te hōroʻaraʻa mai i teie fānaʻo nō tātou, i te tuatāpaparaʻa i teie upoʻo parau, e aha te parau mau. Teie te poroʻi, faʻaitoito anaʻe, e mai te peu tei ia ʻoutou, e ananahi ʻo te hōʻē upoʻo parau ʻāpī ia tā tātou e tuatāpapa mai, i roto noa i teie tumu parau ʻo tē vauvauhia atu e te tāvini o te Atua, te hora o te hanahana, te parau nō te tātauro, e te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te turuʻa o teie mahana, e ʻia ʻāpeʻehia ʻoutou e te mana o te Vārua o te Atua, i te māramarama hau atu i tāna ra parau. E tā tātou tuatāpaparaʻa e faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou, tō roto i te Ioane pene 18, mai te ʻīrava 28, e tae atu i te ʻīrava 38. Terā, nā tō tātou ʻorometua ia tātou e ʻōpani mai i roto i te pure, māuruuru e pārahi ana. Pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, nō teie tumu parau faʻahiahia. I teie mahana, i niʻa i te ʻōmuaraʻa o teie tumu parau nā mātou. Pāpetito mai ā ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻIa māramarama mātou, ʻia ʻite pāpū mātou te faufaʻaraʻa, e te tiʻaraʻa o tā ʻoe i ʻamo, i roto i tō mātou nei ao, e tae noa atu i roto i te mure ʻore ra. Teie mahana, ʻua huʻahuʻa roa, ʻua vai te parau mau i roto i tō mātou nei ao. Nā roto i te arataʻiraʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. I tō ʻoe faʻaururaʻahia, i tō ʻoe mau tāvini ʻia pāpaʻi mai i teie nei parau mau. Te Atua tō mātou Fatu, ʻaita atu ia e puta ʻē atu tā mātou e nehenehe e ʻapo, e noaʻa mai ai te ora mure ʻore, maoti rā, ʻo te parau a te Atua, te Pīpīria. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe arataʻiraʻa mai teie nei faʻanahoraʻa nā mātou, e ʻia faʻatiʻahia i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i tō mātou oraraʻa, tae noa atu i te taime ʻa fārerei faʻahou ai ia tātou. Tā mātou ia pure, fāriʻi aroha mai, faʻaʻore mai tā mātou pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, ʻo tei vave i te hoʻi mai. ʻĀmene.